динарг. Цхьана суьйлий дешна сага дуьйцу. Шена тӀе цхьа зуда еанера. Шена тӀе цхьа зуда а еана, оцу зудчо шен хьал дийцира шега боху, вайга масал эцийта а, вай селхане вайн дагаяийта а хьахадо вай иза. Оцу зудчо элира шега: шаьш тӀом болчу хенахь, нана а елла, тӀаме да дӀа а кхайкхина, и шайн да оцу тӀамехь дӀа а кхелхина, кхоъ бо диснера шаьш. Жима ши йиша а яра шаьш, шаьш шиннал воккха ваша а вара, и ваша а жима вара, кхин рицкъ даккха а, кхин напагӀа даккха а, кхин воккха а вацара иза, иштта араваьлла лела, кхин гуьнахь долуш вацара иза. Шаьш дола дан да воцуш, гӀийла а дара шаьш, цхьалха а дара шаьш. Де дийне мел долу а хьал оьшуш доьдара, мацалло а, хьагалло а кийра Ӏийжа а бора шайн. Шайн вашас кхин дан хӀума а ца хилла, хӀора дийнахь шайн чуьра цхьацца хӀума ара а йоккхуш, хӀума шех волавелира шайн ваша. И хӀумаш дӀа а юхкий цунах дам оьцура, ахьар оьцура, картог оьцура, и хӀума деш иштта хене довлара шаьш, цхьа де деара, чохь йохка хӀумма а яцара. БӀаьрзделлера шаьш, бӀаьрз хьийзинера шаьш, орцах ваьлла да а вацара. Шайн ваша оцу буьйсанна ара а ваьлла, тӀаккха хӀума лачкъо вахара, къол дан вахара иза. Шайн ваша ара а волий, шайн иштта цхьа геннахь, контор иштта цхьа и хӀума, оцу тайпа хӀума хилла цигахь, даьхний чу гулдеш, даьхний дӀадиллина. А меттигахь ха деш и даьхний гулдечу меттехь, хехо а вара, оцу гондахьа дихкина даккхий жӀаьлеш дара. И шайн ваша шаьш шиъ мацалла леш ю аьлла ара а ваьлла дӀавахара. А метте дӀа а вахана, оцу шайн вашас оцу буьйсанна, а чуьра картогаш лаьччина, и картогаш хьа а еана, шаьш и картогаш йиара оцу буьйсанна. Даларх, мацаллин даларх кӀелхьардевлира шаьш. ШолгӀачу Ӏуьйранна, а меттиге чу ваьлла саг йича йиллина неӀ карайча, хехочун хӀума тусаделира, хехо и стаг лаха аравелира. Шайн юьртахь мел волу саг тӀаме дӀакхайкхина, хӀаллаквина дӀаваьккхина кхин боьрша стаг вацара, хӀума лачкъо ваха. Шайн неӀаре веара иза, шайн хьал довза а довзуш и хехо. Шайн неӀаре а веана, шайн ваша аракхайкхира оцу хехочо. Шайн веше элира цо: «Хьо вуй и сийсара шен къола дан веанарг?» Оцу кӀанта элира, шайн вашас элира: «Ша вара хьуна иза», – аьлла. И хехо цецвелира: «Шех-м кхера ца веллера хьо. Оцу гондахьа дихкина хилла долуш долу и даккхий жӀаьлеш, царах эхь ца хийтара хьуна, царах ца кхерара хьо», – аьлча, царна дан хӀун дира ахь аьлча, оцу кӀанта элира шега боху цо: «Ша оцу жӀаьлешна тӀекхаччалц дӀавахара ша, оцу жӀаьлешна тӀе ма-кхаьччинехь гора а хиъна, оцу жӀаьлешна вилхира ша. Шаьш кхоьллинчу Делан дашна, шен шиъ йиша мацалла леш яра, шена хӀума а ма дахьара аша», – аьлла. «Валлахи, – аьлла дуй бу оцу кӀанта, – валлахи, оцу жӀаьлеш хазнан тӀе ма витира ша, цара шега цхьа а хӀума ца деш, я и жӀаьлеш лета а ца леташ. Ша оцу тӀе а вахана иштта хьаеанера хьуна и картолаш», – элира. Оцу хехочо элира боху: «Дала хьекъал доцуш кхоьллина долу и жӀаьлеш хьох кхетта хилча, ша хьоьга хӀун дуьйцур ду? Хьайн луъучу хенахь ван а вогӀуш, шегара хӀума еха мегар ду хьуна, ша хьуна гӀо дийр ду хьуна», – аьлла, иштта оцу хехочо гӀо а деш, хене девлира шаьш олий, оцу зудчо, вайн йоккха зуда ю боху иза, цо тахана а дуьйцу боху иза, оцу суьйлий Ӏелам сага, цу дешна сага дуьйцуш хезна-кх вайна иза. Вай иза хӀунда дуьйцу? Вай селхана вай къомехь хилла де ду иза. Тахана вай диццо мегар дац шуна, лераме бусалба нах. Вайна тахана Дала дина хилла долуш долу, деш хилла долуш долу дика иза АллахӀ Делера дуйла а хууш, Далла хастам беш даха деза вай. Оцу веза а сийлахь волчу АллахӀ Дала шен шукру дан тавфикъ лойла вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله.